Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n wass-agi, 8 mayu 2024, ar wen-id-awiɣ s lforma-yakini ajdid i s ara d-nxeddem direct tineggura-yakini, taggara-yakini, axaṭer nbeddel, nwala YouTube qqaren-aɣ-id ilaq ad txedmem s lforma-yakini, ad nexdem s lforma-yakini, ad nuɣal presque akka am zik, mebla ma nettawi-d akka ttṣawren-in, ḥaca ma ad nexdem imahat, amek i s-qqaren, une vidéo spéciale sur un sujet. Mais le direct, ad t-id-nexdem akka. Tzemrem ad tessiwlem akken twulfem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, anda ad d-tawim awal ɣef wayen ara d-nawi. Isallen n wass-akini, bien sûr, ad d-nawi ɣef aṭas n tlufa. Ad d-nawi yiwet yiwet akkit d acu iḍerrun dakini ɣur-neɣ, amek lḥala, u diɣenni d acu i d-itteddun, d acu i d les événements i d-itteddun. Akka teslam-d i warrac imecṭaḥ tturaren i ukessar-akini. Ɛeggeḍ ma nniɣ-awen. Ini-as, ur ẓriɣ ara. Akka i ɣ-t-id-qqaren zik, s lmeɛna kan i t-id-qqaren. Nnan-ak, aɣyul, ini-as, semḥeɣ i lǧennet anda llan warrac. Axaṭer uɛren warrac, mi ara ttezzin ɣef uɣyul ad zuxxamen. Donc, ad ttɛeggiḍen mačči d kra. Donc, ad d-nawi aṭas n tlufa ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Tamezwarut, azekka ad yili, ad yebdu le bac. Le bac useggas-akini, bien sûr, d tagnit anda tamezwarut ad sen-nmenni akkit i warrac-nneɣ bac ad rebḥen le bac, bac c'est la porte ouverte à l'université, ɣer aṭas n leḥwayeǧ, bac ad ɣren, lmuhim ad ɣren, l'essentiel ad ɣren. Ncallah ad d-awin akkit, xas yeɛni impossible ad d-awin akkit, mais au moins wid iceṭṭren, wid iḥercen, wid yeɣran, wid yeɣran mliḥ, ipreparin mliḥ, bien sûr, ncallah ad d-awin au moins nutni. Tameddit akini yebbuḥra lḥal, d akini ur d-sekreɣ kan Tizi Wezzu, yebbuḥra lḥal, akka d-tettwalim. Ur yeḥma ara lḥal tameddit akini. Tiseddarin n lḥamu ṣubbent-d kra. Donc, tameddit akini yebbuḥra lḥal. D'ailleurs, mi d-ffɣeɣ akini, ufiɣ iman-iw très bien deg umkan-agi umi qqareɣ Tasqammact, bien sûr, akken wulfeɣ, ttawiɣ-awen-id sakini. D acu kan, xas akkenni iɛedda lḥamu ussan akkenni iɛeddan, d ayen i d-iwwin iɣeblan n tmes i d-yuɣalen. Tuɣal tmes, ɛla ḥsab iɣallen usellek neɣ la protection civile, yiwen wulɣu i d-yeffɣen iḍelli, donc, n wass n lǧemɛa, nnan-d, ḍran-d azal n tmanya imekwan anda i tekker tmes dakini ɣur-neɣ di lwilaya n Tizi Uzzu. Ur d-heddreɣ ara tamiwin nniḍen dagi tmurt n Leqbayel, mais di Tizi Uzzu, ma drus tmanya imekwan ideg i tekker tmes. Llan tlata uɛren mliḥ, c'est-à-dire ǧehden, yiwen di Tirmitin, deg yiwen umkan imi qqaren Kaḥya. Donc dinna, times tewwi waḥed n 2 igeṭṭaren. Akken diɣenni i d-tella tmes di Ǧebla, di tama n Wagnun, D acu kan, iɣallen isellek ssawḍen quand même, ṣṣubin waḥed n 40 igeṭṭaren n yirden, ruḥen ad rɣen, ssawḍen quand même ad ten-ṣṣubin, d ayen lɛali. Di Meqleɛ diɣenni, yella yiwen umkan dinna, di Meqleɛ, anda 40 igeṭṭaren diɣenni n yirden, qrib i ten-tewwi tmes, lḥemdullah, sellken-ten iɣallen usellek, imi rzan s lemɣawla ɣer wemkan u qurɛen times-akini. Donc, times tettuɣal-d, akken teẓram, nekni ɣur-neɣ tettuɣal-d acu ɣef tineggura-yakini, leɛbad ur ttḥuccun ara igran-nsen. Aṭas n ssebbat i yellan deffir leḥcic-akini ur d-yettilin ara. Aṭas n wid i ikesben igran ur bḍan ara. Donc, akken ur bḍan ara, kul yiwen yettkel ɣef wayeḍ ad iḥucc. Donc, d aya i yettaǧǧan igran ttɣiman akkenni, d ahicur, yettkker uhicur, umbeɛd akkenni yeshel ad tekker tmes, bien sûr. Donc, amer lebɣi, tamsalt am takini ad bedden ɣur-s tiɣiwanin akked diɣenni tudrin, anda zemren, par exemple, tiɣiwanin ad xedmen une taxe, s yidrimen ara d-ikecmen i la taxe-nni, ad ttxelliṣen ixeddamen, ad ttruḥun, ad ttḥuccun igran, surtout wid iqerben ar ixxamen, iqerben ar iberdan. C'est une idée à creuser, bon, fkiɣ-tt akka nekkini, axaṭer sɛiɣ aɣbel, acḥal iseggasen ttruḥuɣ ɣer tmurt, ttruḥuɣ ɣer tmurt spécialement mi ara ticki d-iqerb unebdu, ttqellibeɣ ɣef uxeddam ara iḥuccen rrif n wexxam-nneɣ, axxam-nneɣ. Yeṣɛeb bac ad d-tafeḍ axeddam ad yexdem lxedma-yakini, ad iḥucc. Donc, amer lebɣi ad tili c'est une taxe, kra n win izedɣen ad ixelleṣ une taxe, ad tt-calculen à peu près acḥal ara tkellef, ad d-sekcem tadrimt, tadrimt-nni s tinna i s ara ṭṭfen ixeddamen, des saisonniers, ad ttwaxamen, ad ttḥuccun rrif iberdan n tɣiwanin, mačči d ixeddamen n la commune, c'est des saisonniers ara d-recruter, ad ten-xellṣen bien, ad xedmen le budget spécialement i wayagi, amer lebɣi akka ara d-yili. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Donc, ad uɣaleɣ kan ɣer temsalt-nni n le bac azekka, bien sûr, nettmenni-yasen ad rebḥen le bac. Mi diɣenni, akka teẓram, mi ara d-yaweḍ le bac, Internet yettzeyyiren-d cwiya pour éviter la triche d unat. Donc, azekka, ur tqelliqewt ara. Imi ara yebdun les examens, bien sûr, ttverrouillen cwiya Internet, anda ur tezmirem ara ad tkecmem kra n les sites, surtout Facebook, Instagram, anda ttawilat zemren ad d-tili la triche neɣ la sortie des sujets neɣ kac ḥaǧa. Donc, ttverrouillen, c'est normal, il faut accepter ayakini, amer lebɣi ad ilin ttawilat nniḍen, mais akkagi, kul seggas, mi ara d-yaweḍ le bac, yettili yettverrouille cwiya Internet, nettḥussu teẓẓay, ur d-yettili ara, ama dayen ɛeddan, sɛeddan l'examen-nni, d wamek ara d-yuxmen, ma ɛedda ssaɛa neɣ d wamek ara d-yuɣal Internet, anda zemren yimdanen ad kecmen ar Internet. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-iniɣ. Ad uɣaleɣ, donc, mbeɛd times i d-yettilin di tmurt n Leqbayel, malheureusement, axaṭer kul tamurt n Leqbayel qwant ttjur, qwan yigran, yeqwa leḥcic, d aykin i d-tili tmes. Diɣenni, en plus tmes, yettili-d uɣbel n les plages, anda i d-yettili, malheureusement, llan wid iɣerqen di les plages, malheureusement. Dɣa, s diḍelli, le 6 juin, di tama, deg umkan umi qqaren Sid Lkurci, deg Uẓeffun, jebden-d yiwet lǧetta n yiwen yeɣreq di lebḥer, jebden-t-id, malheureusement, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. D acu nniḍen, d acu nniḍen, ass-akini dɣa, tameddit-akini akk iya ɣef 7 n tmeddit, di tama n Xerraṭa, ad d-yili yiwet n tmeɣra d tameqqrant, ilmend n wass unaẓur, ass anaẓur, le jour, la journée de l'artiste. Ad d-tili dinna di ṣṣala 8 mai 45, yiwet tmeɣra d tameqqrant, anda ad yecnu Lwali Bussaɛd, netta akked Ṭaher Anza akked tnaẓurt Tafat. Rzut ar dinna ɣef 7 d asawen. Donc, di ilmend diɣenni, c'est la journée de l'artiste, mais en même temps, c'est le festival culturel local de la musique et de la chanson kabyle. Ruḥet ad d-tḥeḍrem, ad twalim inaẓuren-nwen, ad ten-tencouragim, d lɛali, Lwali Bussaɛd, ur ten-nessin, Lwali Bussaɛd, Qasi Bussaɛd, ur nessin leɣna-nsen, nekkni surtout la génération-nneɣ nḥemmel-iten, bien sûr, nettmenni-asen ad uqmen, ad kemmlen di leqdic-nsen di ṣṣeḥḥa d lehna. D acu nniḍen i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, ad awen-d-nekkes tid iɣeblan. Teḍra-d yiwet la secousse, zzelzla tamecṭuḥt kan akka kan, 3 tuccar, donc 3,3 sur l'échelle de Richter, ɣef lbeɛd 4 kilumitren n Uɛeqqas, di ass, donc, ass n lexmis akini, ẓer ma tḥusem-as. Voilà, ttḥadaret iman-nwen. D aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Nettkemmil ass lḥedd, ass lḥedd i d-iteddun, ad d-yili lɛid tameqqrant, ma yebɣa Rebbi. Nettmenni-awen lɛid tamerbuḥt, akken teẓram lɛid tameqqrant d lɛid anda zellun yimdanen. Aṭas n tudrin zellunt d izgaren, umbeɛd beṭṭun aksum-nni, l'essentiel, ad bḍun aksum, ad ččen aksum, ad bḍun wayyasen, ad mlilen di tudrin. Llan wid izellun iman-nsen dinna, d aḍeḥḥi akken s-qqaren di ddin n Lislam, d ssunna n Sidna Ibrahim Lxalil. Dinna diɣenni, win izemren ad yuqem, ad yezlu, ad yezlu. Win ur yezmiren ara, mačči n bessif, kullec d liser, ddin d liser. Voilà, ɣef temsalt akini, d acu nniḍen, d acu nniḍen, pratiquement, d wigi d isallen i wen-id-heggaɣ. Balak kan yeffeɣ-d yiwen n lexbar, imahat les retraités, akka am nekkni, yeffeɣ-d yiwen n lexbar di internet, ur ẓriɣ ara ma iṣeḥḥa neɣ xaṭi, qqaren belli les retraités, imahat ad ten-id-awḍen yidrimen-nsen, zemren ad jebden idrimen-nsen à partir n wass n 12 juin, bac akken ad qablen lɛid, ɛla ḥsab ayen d-yewwi yiwen di la page Facebook n l'Association nationale des retraités, nnan-d belli ass n 15, 16 akked 17, wid i d-yettxelliṣen ass n 15, 16, 17, zemren ad d-xellṣen idrimen-nsen ass n 12 juin, c'est-à-dire ad d-qarben les dates i ara d-uqmen, i ara d-jebden idrimen-nsen. Wid yettwaxellaṣen ass n 18, 19, 20 d 21 mkul aggur, nutni ad ten-id-xellṣen ass n 13 juin. À partir du 13 juin, voilà. Ma d wid i d-yettwaxellaṣen la pension-nsen de retraite, ass n 22, 23, 24, 25 akked 26, donc, mkul aggur, wikini ad ttwaxellaṣen à partir du 14 juin. U lɛid, akken teẓram, akka wen-t-id-nniɣ, ad d-yili lɛid tameqqrant ass n 16 juin, meɛna-s ass lḥedd, ad d-yili un long pont annect-ilat i wid ixeddmen. Donc, voilà d acu i s ara nfak. Ass-akini, bien sûr, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen srabes n la présidence, nnan belli président de la République, aselway n tegduda, Iconvoqué-d le corps électoral i le vote i wass n 7 septembre. 7 septembre ad d-tili l'élection présidentielle, anda imahat Mass Abdelmajid Tebboune, imahat ad d-iqeddem iman-is, normalement, pour un deuxième mandat. Mais llan wid diɣen ara d-iqeddmen iman-nsen, akka am le FFS i d-yanonsin ass-akini, iḍelli, yiwen congrès extraordinaire yexdem ukabar le FFS, anda votin bac ad d-qeddmen le premier secrétaire le FFS, Yusef Awcic, d netta ara yilin candidat le FFS, ad d-yekki donc le FFS di les élections présidentielles. Voilà. Wagi d ayen yeɛnan tasertit. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal ad d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK. Ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, en attendant, ad wen-id-sekneɣ ciṭuḥ n temdint n Tizi Wezzu. Voilà. Donc, ad nuɣal tura tikkelt-akini ad d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK. Akka teẓram, la JSK terza Cclef, anda i d-tewwi match nul iḍelli, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked l'ASO Cclef. D ayen, bien sûr, yessefraḥen, mais amer d lebɣi ur s-ttruḥun ara les points, tili ass-akini, imahat ad d-yekki au moins le podium bac ad tprésenti iman-is di la Ligue des Champions. Malheureusement, pour le moment, il faut espérer bas. Acu ara d-nini kan, ad d-nini tamezwarut, la JSK tura ɣef uqerruy-is llan yimḍebbren ijdiden, en plus Mobilis deffir yella, bien sûr, yella, amek i s-qqaren, le PDG Mobilis, d netta i le patron ameqqran, Cawqi Buxazni, i d-yennan belli, ɛla ḥsab Uld Ɛli, yenna-d belli ad yefk tous les moyens nécessaires i la JSK bac ad d-tuɣal ɣer l'âge d'or i tesɛa. Voilà, donc, en plus n Mass Buxazni, il y a tura, ɣef uqerruy n la JSK, yella Uld Ɛli Lhadi, yella Ḥakim Meddan, akked Karim Dudan, diɣen i d-yuɣalen ɣer la JSK, bac ad xedmen, ad ssalin tarbaɛt lɛali. D ayen i ttmellin akkit les supporters n la JSK. Espérons belli ad d-yeḍru wayakini. Wikini i tlata yid-sen, mi ara d-awin awal di les médias, qqaren-d belli ad d-awin un bon entraîneur, ad diɣen ad d-recrutin de bons joueurs. Les réseaux atnan ḥman, ttɛeggiḍen, qqaren ilaq ad d-awin les joueurs dɣa iṣeḥḥan, mačči ad d-awin wid ifuken les contrats-nsen d les clubs-nsen, anda i les clubs-nsen déjà ur tturaren ara, ttɣiman i le banc de touche neɣ ur ttikin ara akya. Donc, ttmennin les supporters de la JSK ad d-awin de très bons joueurs, akken ad uqmen, ad qablen la saison i d-itteddun. Les réseaux sociaux, aṭas les pages Facebook yettabaɛen la JSK, aṭas qui sont crédibles, ttaken-d akka des renseignements lɛali. Llant tid, yeɛni, c'est de la surenchère, llant tid de la publicité i kra n les joueurs par rapport à d'autres. D acu ara wen-id-iniɣ, les réseaux, kul yiwen amek i tt-yefhem. D acu kan, imi ara nexẓer, yeɛni, la JSK, anwi tezmer ad d-tawi pour le moment, llan kra n yismawen, amer d lebɣi ad rren lwelha-nsen les responsables de la JSK, bac imahat ad ten-id-rren, axaṭer ils sont confirmés, tturaren mliḥ di les clubs-nsen. Wikini d Ilyas Cetti, bien sûr, heddren fell-as di les réseaux, qqaren-ak ahat ad d-yuɣal. C'est tant mieux ma yeqqel-d. Yella diɣenni llan wid iɛeddan déjà di la JSK, ruḥen ar wanda nniḍen, ahat zemren ad d-uɣalen, zemren, ma xellṣen-ten bien, ma fkan-asen de bonnes conditions, pourquoi pas. Nekkini personnellement, je pense i tlata les joueurs ɛeddan di la JSK, fkan-d belli sɛan amkan-nsen di la JSK. Wagi d Arezqi Ḥemrun, atan di Maṣer ur yetturar. Yella Rennay, atan di l'Olympique Buxbu, xas yeɛni ur umineɣ ara l'Olympique Buxbu ad s-id-tserreḥ, tuḥwaǧ-it, atan l'Olympique Buxbu tuli-d la Ligue 1. Yella diɣenni Aḥmed Ayt Ɛebdeslam, un très bon joueur diɣenni netta, yetturaren di le PAC tura, actuellement di le PAC. Teẓram iruḥ ar CRB, CRB iruḥ ar le PAC. Tura d lɛali, mer ad t-id-terr la JSK, mer ad xeẓren ṣṣḥab la JSK, lfayda n terbaɛt, surtout wikini ḥemmlen tarbaɛt n la JSK. Mačči d les joueurs kan akka ordinaire, wwin-ten-id xellṣen-ten bien. Wikini ma rnan xellṣen-ten bien, yezmer lḥal ad xedmen la différence. Donc ttwaliɣ wikini nekkini, Ilyas Cetti, Ḥmed Ayt Ɛebdeslam, Anis Rennay waqila, Anis Rennay, akked Arezqi Ḥemrun. Voilà, donc d lɛali, amer ad ten-id-awin, ad ten-id-rren la JSK. En plus, wid izemren ad d-recrutin de très bons joueurs, yettilin akkagi tura di les équipes. Xaṭer mačči tura ad d-tawiḍ yiwen un joueur ur yetturar CSC, ad t-id-tawiḍ parce que le contrat-ines ifuk, et cetera. Le contrat-ines ifuk, ma yella tḥemmel-it terbaɛt n CSC, ma yella d lɛali-t, ur s-tettserriḥ ara. Amyurar lɛali, jamais ad as-tserreḥ, ilaq ad yeqqim. Donc voilà, il faut ad xeẓren waki. Mi tura diɣenni, imi ara d-awin, llan wid ara iruḥen, anwa ara iruḥen? Takini i d aɣbel nniḍen. Anwa mi ara serrḥen, anwa ara yeqqimen? Donc, tamezwarut, icba-d Rebbi, imahat imḍebbren n la JSK ad xeẓren wid ixedmen de bons rendements, wid yessnen leɛben akken yettlaqa aseggas-akini, u surtout ad xeẓren sur le plan disciplinaire, ma yella lhan sur le plan disciplinaire, ma yella ur sɛan ara des avertissements, des suspensions, u diɣenni llan kra, imahat ad sen-cerḍen, ad sen-ṣubben ssuma n salaire. Dinna ara d-ibin ma ad yeqbel neɣ akken ad ruḥeɣ ar wanda nniḍen. Donc, la baisse des salaires, diɣenni, c'est une façon de libérer un joueur, neɣ de le maintenir. Voilà, llan wid diɣenni, llan kra les joueurs dakini déjà, acḥal ayakini, ttikini la réserve. C'est l'occasion, imahat ad sen-fken l'occasion, ad ten-id-ssalin. Mais diɣenni, ma sɛan amkan-nsen di l'équipe senior, ma zemren, ma ur zmiren ara, uwamara. Donc, voilà. Yewwi-d awal Karim Doudan, yewwi-d le manager, le nouveau manager n la JSK, yewwi-d awal di la chaîne 3, anda i d-yehder, i d-yenna belli le premier responsable n terbaɛt n l'équipe A d netta. Yenna-d diɣenni ad yili lmeǧhud, le recrutement de joueurs, u yewɛed diɣenni les supporters bac akken les premiers rôles n la JSK ad turar les premiers rôles di la saison i d-iteddun. Est-ce que ad yeḍru wayagi neɣ xaṭi? Ur neẓri ara. Wakini i d isallen i d-ḥawceɣ i wass-akini, la nouvelle formule du direct. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n Tizi Wezzu, akkagi, tameddit n wass, ad wen-iniɣ acḥal i tessaɛa, attan 6, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, tzemrem ad tessiwlem ma tebɣam, s ttawil n Viber, 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, ad wen-nsel s ttawil n Viber, ma ilaq ad tessiwlem s ttawil n Viber. Ha-tt-an Tizi Uzzu zdat-wen. Tanemmirt. Asawaḍ ɣur-wen s ttawil n Viber, wi bɣan ad d-yessiwel. Ma tebɣam ad tessiwlem, ad d-tawim awal s ttawil n Viber 07 72 13 88 88, asawaḍ ɣur-wen. Tanemmirt-nwen. Aql-aɣ srid di Tizi Uzzu. Yebbuḥra lḥal tameddit akini. Bonjour, c'est à Tizi Ouzou. Aql-aɣ di Tizi Ouzou, en direct de Tizi Ouzou. De rien. Aql-aɣ srid i Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tikim, ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tawim awal, en attendant, ad wen-d-awiɣ lemtel, akken teẓram, nwulef i la chaîne-nneɣ, nettawi-d lemtul. Lemtul neɣ inzan, kul yiwen amek i sen-yeqqar, lemtul neɣ les proverbes en français. Aṭas n wid i yi-d-iṭalaben, qqaren-iyi-d, mada bya ad ten-id-tesfehmeḍ. Ad d-tesfehmeḍ. Donc, ad d-ɛiwdeɣ awal-akini, wwiɣ-t-id yiwet la vidéo, ad d-ɛiwdeɣ ad d-sfehmeɣ ɣef temsalt n lemtul, mi ten-id-nettawi, nettawi-ten-id court. T-id-nawi u tɛeddi. Axaṭer tamezwarut, sur le plan technique, YouTube ṭalaben-aɣ-id belli les shorts, akken i sen-qqaren, ilaq ad dépassin 60 secondes. Donc, de 15 à 60 secondes. Donc, ilaq rapidement ad d-nawi lemtel-nni, ur nesɛi ara lweqt bac ad t-id-nessefhem. Tis snat, lemtel ur t-ssefhamen ara yimdanen. Ya tfehmeḍ-t, ya ur tefhimeḍ ara. Ayɣer? Parce que lemtel, akken t-id-nniɣ déjà yiwet la vidéo, lemtel yebna ɣef sin iḍarren. Yiwen d tutlayt, d tutlayt tazedgant, d awal n teqbaylit iṣeḥḥan, imeɛnen, wagi d aḍar amezwaru. Wis sin d ṣṣwab neɣ le bon sens. Donc, lemtel yettawi-d akkagi, yettawi-d tutlayt icebḥen, rnu-yas le bon sens. Donc, ṣṣwab akked diɣenni tutlayt ttdakalen di lemtel, qlil win ur yefhmen ara lemtel. Qlil, mi ara d-tawiḍ lemtel, ad k-yini, ad k-yeɛfu Rebbi, axaṭer d lemtel icebḥen s waṭas. Anda ten-id-ttawiɣ? Ttawiɣ-ten-id aṭas, bon, llan wid ssneɣ d nekk, llan wid i nessen ar imawlan-nneɣ, asmi d-nekker meẓẓiyit, ruḥ akkenni, llan wid i d-nettawi akka i tektubin, nesla-ten ar wiyiḍ, akka am yiwen lemtel wwiɣ-t-id ass-agi, yiwet la chaîne n Docteur Saɛid Bouizri, yessen ad yehder taqbaylit, yettawi-d lemtul di lehḍra i d-yettawi zdat, surtout lemẓi llan, yettawi-d akka lemtul n Leqbayel icebḥen s waṭas i la chaîne-nni. Yella diɣenni yiwen umeddakel yessufeɣ-d azal n 7000 yinzan, yiwen udlis, wakini d Ḥsen Merric. Ḥsen Merric daymen yettili les événements culturels, iḥedder, yettawi aṭas n tektubin i d-yessufuɣ tmaziɣt, donc tzemrem ad truḥem ad teẓrem, il est accessible, il est gentil, ad thedrem yid-s, ad wen-id-iqeṣṣer, ad wen-id-ifek, ad wen-id-dédicacer, wa ad ken-id-yessefhem. Voilà. D lɛali t'encourager, daɣen cwiya deg yidlisen-ines, yesɛa beaucoup d'idées, yesɛa aṭas n leḥwayeǧ i d-yessufuɣ. Mkul ass yettili quelque part. Anda yella un événement culturel, ɛerḍen-t-id, yettili parmi les auteurs i yettdédicasin neɣ yeznuzuyen idlisen s, amek i s-qqaren, une dédicace, donc ad t-id-yestenyi avec un mot gentil, bien sûr, belli teẓriḍ, tuɣeḍ-t-id ar ɣur-s directement. Donc, Ḥsen Merric, llan wiyaḍ, yeɛni, aṭas i d-yeffɣen les recueils n yinzan neɣ lemtul, yella yiwet la page diɣenni n lemtul i yexdem Mass Belqasmi Nurdin, yettili, ttikiɣ i la page-nni, ttwaliɣ-tt, donc ttawiɣ-d kra n lemtul dinna diɣenni, lemtul icebḥen, iweznen, nniɣ-awen lemtel yebna ɣef sin iḍarren, nekk ɣur-i yebna ɣef sin iḍarren, tutlayt igezmen, tamelḥant, taqesḥant, akken qqaren akkenni, akk diɣenni ṣṣwab, yella deg-s ṣṣwab. Ma k-id-ifk lemtel yiwen, lemtel-nni d ṣṣwab. C'est-à-dire, imi akinin wwin-t i lemtel. Kini yiwen, tewwin di lemtel. Wwin-d lemtel ma yexdem ayen lɛali neɣ yexdem ayen n diri. Attention. Lemtel, akkagi. Ma ak-inin akka win lemtel. Yezmer lḥal d ayen lɛali, yezmer lḥal d ayen n diri. Ncallah ad aɣ-ttawin lemtel, ma nessaweḍ ad aɣ-awin lemtel deg wayen lɛali. Nettqellib kan ayen lɛali, ur nettqellib ara ayen n diri, li nekni la wiyiḍ. Donc, akkagi lemtel, hata amek i ttwabnan. Nettawi-d lemtul, aql-aɣ nessaweḍ tura 234 lemtul i d-newwi di YouTube. Bɣiɣ ad ten-xedmeɣ, akka ttawiɣ-ten-id, akka am wakken i wwiɣ-t-id, nniɣ-awen i la chaîne akini n docteur Saɛid Buzri, anda k-yenna, amɣar yessawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. C'est-à-dire, amek i tebna la société neɣ timetti n tmurt n Leqbayel, akka i tebna. Amɣar yessawal, ad d-yefk awal, ad yessendeh, ad s-yexdem akka, xedmet akka. Ilemẓi yettaɣ awal, ilemẓi ad yessusem, ad iruḥ ad yaɣ awal, ay axaṭer amɣar-nni yesɛa l'expérience, yeẓra d acu yellan deffir, yeẓra kullec. Amerkanti yettnawal, amerkanti yettak-d tadrimt yettɛawanen leqdicat lɛali. Donc, voilà. Donc, bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, lemtel-akini. Amɣar yessawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. Wwi-d tayeḍ diɣenni, yiwet tiṭ ad tagad, d bnadem, yeɛni, la conduite-ines, yiwet tiṭ ad tagad, tayeḍ ad tesseḍḥi. Voilà. Bac bnadem ad yettaṭṭaf iman-is, ur yettserriḥ ara iman-is kan. Donc, yiwet tiṭ ad tagad, tayeḍ ad tesseḍḥi. Voilà, lemtul. Yenna-yak diɣenni, ccbaḥa n wergaz d tirrugza, ccbaḥa n tmeṭṭut d leḥya. Ccbaḥa n wergaz d tirrugza, yesɛu tirrugza, ccbaḥa n tmeṭṭut d leḥya, ad tesseḍḥi. Voilà d acu, voilà lemtul nniḍen, ad wen-id-rnuɣ lemtel nniḍen, akkagi, neɣ sin, qqaren-ak, ansa tekka taɣaṭ, tekka yelli-s. Ansa tekka taɣaṭ, tekka yelli-s. Neɣ am akini yiwen flan yeqqel am uɣerda n lexla. Laẓ, asemmiḍ. Aɣerda n lexla, meskin, laẓ, asemmiḍ. Yiwen ma yeqqel d aɣerda n lexla, aḥlil, ad yili Rebbi yid-s. Voilà lemtul i d-ḥawceɣ i tmeddit-akini. Mazal ad d-nettawi wiyiḍ, tabaɛet la chaîne-nneɣ, ttiyit ad txedmem j'aime, la moindre des choses, xedmut j'aime, partagiwt, partagiwt leqdic-nneɣ. Kul ma yella kra, bien sûr, isallen d wayen yellan, ad wen-t-id-nettawi daymen. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ufiɣ-d kan asali-akini di internet, anda yiwen, wid yettṛebbin, surtout wid yettṛebbin tizizwa, yeffeɣ-d lexbar-akini iḍelli, iḍelli ɛla kulli ḥal, i d-yeqqar belli yiwen yebɣa ad izzenz 15, amek i sen-qqaren akkenni, 15 tɣuras, tɣuras tzizwa, avec les reines fécondées, sur trois cadres recouverts. Donc, win yebɣan ad yaɣ avec un prix concurrentiel, mais ur d-yenni ara acḥal, ur d-yenni ara acḥal. Donc, tzemrem ad truḥem ad tessiwlem, ad tessiwlem, ma tebɣam ad txedmem tizizwa, ad tessiwlem ar numru-yakini, 0 5 5 6 9 5 8 2 1 0. Donc, 05 56 958 210. Voilà, rrut-d la vidéo ar deffir, ur d-teslam ara. Neɣ ad t-id-nɛiwed, 05 56 958 210. Donc, la visite di 8 alamma d, di 8 n ṣṣbeḥ alamma d 8 n tmeddit. Tebɣam ad tessiwlem ar dakini, apiculture en Kabylie, akka i s-qqaren umkan-akini. Donc, wigi ixedmen leqdic-akini, ma tebɣam ad d-taɣem, ad d-taɣem akkagi, donc, ma tebɣam ad d-taɣem, ad txedmem tizizwa, c'est intéressant. Voilà d acu lexbar tura i d-yeɣli, nniɣ-as ad wen-t-id-awiɣ quand même, ma tebɣam ad as-teslem. D acu nniḍen? Ah, yeffeɣ-d lexbar ass-akini belli ad uɣalen ɣer leqdic n lebni n lbaraj n Sidi Xlifa deg Uẓeffun, xaṭer niqal ttun-t le projet-akini. Balak mbeɛd imi i d-iḍra wayen d-iḍran, surtout di Tyaret, bdan faqen belli ilaq ad bnun, ilaq tamurt-nneɣ xas tesɛa waḥed n 84 les barrages i tesɛa tmurt-nneɣ. Gar amecṭuḥ, ameqqran, et cetera. 84 les barrages, c'est important. Mais ur d-keffun ara, ilaq ad bnun, ilaq ad rnun wiyiḍ, ilaq ad xedmen les barrages au maximum. Donc, d lɛali barrage-akini, donc, Sidi Xlifa deg Uẓeffun, d lɛali amer ad t-xedmen di lfayda imezdaɣ. Voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ dakini? Bac kan, yeffeɣ-d yeɛni dakini di la page n Bni Yenni At Yenni, la page Bni Yenni At Yenni. Yiwen iruḥ-as le permis de conduire gar Tewrirt Lḥeǧǧaǧ akked Ayt Leḥsen. Iruḥ-as le permis de conduire. Donc, win mi iruḥ le permis de conduire akini, yezmer ad yessiwel, ad ikontakti le numéro-yakini, 06 657, 0657 141 276. Ad s-id-yini amek ara d-irécupérer le permis de conduire akini. Iruḥ-as gar Tewrirt Lḥeǧǧaǧ akked At Leḥsen, normalement deg At Yenni, bien sûr. Donc, inwet-as, ma beɛḍ yenna-yawen iruḥ-iyi le permis, inwet-as anda yezmer ad t-id-yawi. Ad wen-id-awiɣ kan kra isallen i d-nettaf akka di Facebook. Bien sûr, bien sûr, aɣbel lɣaci ussan-akini, wa ara izlun, wa izellun ara, lmal ma yeɣlay neɣ xaṭi, ɣlay lmal. Ɣlay parce que yeɛteb daɣen lxedma lmal. Donc, ɣlay. D acu kan, win izemren ad izlu, ma yebɣa ad izlu, ad izlu. Ma ur yebɣi ara, ulac wi t-iḥettmen. Kullec d lisan, surtout di lɛibada n Ṛebbi sebḥanu, kullec d lisan. Wacu akka iḥerṣen gar-ak d Ṛebbi, i kul ḥaǧa, ula i tẓallit. Ccix ad k-id-ismektay kan, ad k-yini ẓẓal neɣ ilaq ad d-tuɣaleḍ ɣer tẓallit, c'est tout. Mais le reste, ulac wa k-yobligin. I kul ḥaǧa, d Remḍan, d lḥiǧ, d ayennat, kullec d kečč, d yiman-ik, d Ṛebbi. Voilà. Donc, win yebɣan ad yezlu, ad yezlu, ad iqerreb ɣer Ṛebbi, parce que d ssunna, ssunna Sidna Ibrahim Xalil. Ma ur yebɣi ara ad yezlu, ulac wi t-iḥerṣen, ur izellu ara, il est libre. Ayernu ulac deg-s, ur yesɛi ara, yeɛni, ithm, akken qqaren s taɛrabt, c'est-à-dire, mačči d tuɣalṭin i yeɣleḍ, ma ur yezli ara. Ur yezli ara, ur yezli ara. D acu, ur yesɛi ara ttwab, c'est tout. Ma tezliḍ, ad tawiḍ ttwab, ad tawiḍ un bon salaire, akken qqaren, ad tawiḍ lajer ar Ṛebbi sebḥanu. Voilà. Donc, voilà, lɛid ɣlay, bien sûr, comme d'habitude, nekkni dagini anda yettnuzen ixfiwen n lɛid, tzemrem ad terzum ar Lwad Ɛisi. Lwad Ɛisi, mbeɛd Salat Tulmut ar tama-yi, yettili yiwen n terrain akkenni, rrif l'échangeur-nni yellan dinna. Yettili dinna anda i znuzuyen lmal. Généralement, ttawin-d at idurar, ttawin-d lmal-nsen, akken ttawin diɣen lmal di Sidi Ɛisa, di Wlad Bessam, voilà, ttawin-d di lǧiha-yakini n Bwira, ttawin-d lmal dinna, znuzuyen-t akkin. D acu aseggas-agi kullec ɣlay, ur skiddibeɣ ara fell-awen, ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen, kullec ɣlay. Voilà. Voilà, dihin, dɣa ɣef lmal, akken teẓram, di Birtuta, wwin-d kra dinna deg ixfiwen n lɛid, zlan-ten, mi znuzuyen aksum dinna, di Birtuta, yeqwa umdegger dinna. Malheureusement, la société i d-yewwin lmal akini, amer d lebɣi, mačči kan dinna ara zenzen, ad zenzen, ad xedmen plusieurs endroits, ad zenzen i lɣaci, mačči ad ruḥen ar yiwen umkan, wala ad d-ffɣen ttṣawar, ad texleɛeḍ lɣaci, amek i ttemsazzalen, bac ad ttemdeggaren diɣenni. Ncallah kan ur d-yettili ara diɣenni amdegger, axaṭer mi ara yili umdegger, malheureusement, yettawi-d iɣeblan i winnat. Yettawi-d iɣeblan, yettawi-d même la wid iɣellin, c'est des victimes. Voilà, donc il faut faire attention. Atan Ḥsen Merric, ttwaliɣ la photo-ines dagi. Ur ẓriɣ ara, malheureusement, ur d-yesrusu ara anda yexdem leqdic. Ttwaliɣ la photo-ines i la page officielle-ines, mais ur d-yeqqar ara anda yella. Malheureusement, tiswiɛin ad t-id-yanonsi, mais umbeɛd ixdem akka leqdic, aṭas n yedlisen i yesɛa, i yexdem, c'est coloriste, un monde coloré, yella deg-s tefransist, taɛrabt, tarumit, tamaziɣt, bien sûr. Voilà, Ḥsen Merric, ad t-iɛin Rebbi. Voilà. D'ailleurs, Festival Tamazɣa, bien sûr, l'équipe Festival Tamazɣa di Marseille, bien sûr, tagin le festival, donc la 19e édition, hein, ara yilin dihna di Marseille. Voilà, donc ad wen-id-fkeɣ kan le programme akken t-id-ssufɣen akkagi tura. Donc, ass n lexmis 20 juin, donc 20 juin, il y a un atelier de calligraphie berbère, mbeɛd deg umkan umi qqaren le 15e art, 178 avenue de Saint-Louis, 13015 Marseille. Tzemrem ad truḥem ad tenregistrim i le site www.sudculture.org billetterie. Donc, voilà. La soirée de clôture ara d-yeḍrun ass n wass 22 juin ɣef 9 n yiḍ, soirée de culture avec Lounis Ayt Mengellat. Lounis Ayt Mengellat, donc, ruḥet ad twalim Lounis ad yecnu, ma tebɣam ad tḥeḍrem leqdic akini. Voilà. Voilà. Yeffeɣ-d lexbar d akken yettwaliɣ-t, wwin-d belli la CAF tinterdit i kra n trebbuyaɛ bac akken ad enregistrent les joueurs ara d-recrutint, gar-asent tella Zzamalek n Maṣer, CRB, Horoya de Conakry, Ahli Ṭrabels, Rraǧa Rriyaḍi, Lwidad Rriyaḍi, AS Kigali, Young Africans, Nnadi Lifriqi, Club Africain, Nnejm Ssaḥili. Voilà, alamma xellṣent ṭṭlabat-nsent. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ. Wagi d isallen. Wagi d isallen n wass-akini. Kul ma nweɛɛa tameddit, ad d-nuɣal akkagi, ad neqqim yid-wen, ad d-nawi isallen di tmurt. Ad fakeɣ kan s lḥala n tegnawt dakini, yebbuḥra lḥal tameddit akini, akka d-ttwalim. Voilà. Yebbuḥra lḥal. Aql-aɣ Tizi Wezzu. Twalim ibellireǧen atna d sufella. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, les directs nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Aql-aɣ qqimeɣ ssaɛa yid-wen, 56 dqayeq u 33 i d-qqimeɣ i direct akini. Ad rnuɣ ad t-nkemmel akkagi alamma tewweḍ ssaɛa complète s lmuziga ara wen-id-sɛeddiɣ, bien sûr. Attan lmuziga-yakini n YouTube. Voilà. Tanemmirt-nwen. Ar tufat.